A diwedd y gyfres yn agosau, mae'r dysgwyr rhai a chathrawon wedi ymgynnull yn y ffreitur am y Swper Olaf. Diolch i chi am fod yn fyfyrwyr ardderchog, ansbaredigaethus, gwych, yes, for being amazing students. Ac mae wedi bod yn wirioneddol hyfryd eich gweld chi yn blodeuo, yeah, I've seen you all blossom. Gobeithio na dyma diwedd eich proses chi o ddysgu Cymraeg. Gobeithio mai y diwedd y cwrs yma ydy dechrau yr rhan nesaf. Mae enillydd Cariad Iaith eisoes wedi ddewis, ond mae ras am yr ail safle mor agos fel bod angen un prawf arall. Felly, byddwn ni yn cymryd y marc ucha o'r profion, the highest mark, heddiw, o hwn, no pressure guys, will be our runner-up. Dyma'r cyfle ola i ddefnyddio yr arfa ieithyddol maen nhw wedi dysgu ar hyd y siwrne. Fe gaiff y cyfan i ddatgelu yn uchafbwynt y gyfres heno.